Eich helpu gyda credyd pensiwn. Dyla'r fideo hwn roi mwy o wybodaeth i chi am credyd pensiwn, i'ch helpu siarad a'ch cwsmeriaid neu ddefnyddwyr gwasanaeth amdano, a'i helpu i wirio eu cymwysedd. Os ydych chi'n cynnal digwyddiad, rydym yn awgrymu gofyn i sefydliadau lleol fel Canolfan Cyngor ar Bopeth, Age UK neu Independent Age i ddod draw. Mae'r DWP yn ddiolchgar am unrhyw gymorth y gallwch chi rhoi i ledaenu'r gair am credyd pensiwn, ac mae mwy o wybodaeth, cyngor ac adnoddau ar gael ar ein pecyn cymorth ar gyf.uk trwy chwilio am becyn cymorth credyd pensiwn. Gadewch i ni ddechrau gyda'r pethau sylfaenol. Beth yw credyd pensiwn? Mae credyd pensiwn yn fuddal sy'n rhoi arian ychwanegol i bobl helpu gyda'i costau byw os ydyn dros oedran pensiwn y wladwriaeth ac ar incwm isel. Gall credyd pensiwn hefyd helpu gyda chostau tai, biliau ynni a mwy. Mae credyd pensiwn ar wahân i bensiwn y wladwriaeth ac nid yw'n cael ei roi yn awtomatig. Mae'n rhaid i bobl wneud cais amdano. Mae meini prawf cymhwysedd yn berthnasol. Y swm llawn o credyd pensiwn y gallai rhywun ei gael yw £227.10 yr wythnos i berson sengl a £346.60 yr wythnos i gwbl. Efallai y byddant yn cael symiau ychwanegol os oes ganddynt gyfrifoldebau a chostau eraill. Efallai na fydd pobl yn gymwys i gael y swm llawn, ond gallent gael rhywbeth o hyd. Ac os bydd rhywun yn cael unrhyw swm o credyd pensiwn, hyd yn oed dim ond £5 yr wythnos, yna efallai y bydd ganddynt hawl i help gyda'r dreth gyngor, help gyda biliau ynni, help gyda rhai costau tai, help gyda rhai costau'r gig, help gyda chostau gwresogi, trwydded dyledu am ddim os ydych dros 75 oed a hŷn. Pwy allai fod yn gymwys? Yn y bôn, pensiynwyr ar incwm isel neu ddim incwm o gwbl. Gallai'r incwm hwn ddod o bensiwn y wladwriaeth, pensiwn preifat, cyfuniad o'r ddau neu ganilion. Gallant fod yn gymwys o hyd os ydynt yn berchen ar eu cartref eu hunan, os oes ganddynt fwy na 10,000 o bunnoedd mewn canilion. Felly, mae mwy o bobl nag yr ydych chi'n meddwl allai fod yn gymwys. Mae'n werth gwirio mewn gwirionedd. Sut i wirio? Defnyddiwch gyfrifiannell credyd pensiwn i gyfrifo a yw pobl yn gymwys a faint y gallent ei gael. I ddefnyddio'r gyfrifiannell, sicrhewch fod y wybodaeth ganlynol yn barod. Manylion enillion, buddaliadau a phensiynnau. Manylion, canilion a buddsoddiadau. Ni fydd y gyfrifiannell yn cadw unrhyw wybodaeth ac ni chaiff ei defnyddio ar gyfer unrhyw beth arall. Gadewch i ni edrych ar rhai enghreifftiau ffuglenol. Enghraifft 1 yw Jack. Ganw Jack ar yr ail o Ebrill 1955. Mae'n byw ar ei ben ei hun ac yn berchen ar ei gartref ei hun, felly gellir gadael yr adran ffïoedd morgais a thaliadau tai yn wag. Gan nad yw'n berthnasol i Jack. Mae'n derbyn lwfans gweini. Os nad oes unrhyw un o'r blychau hyn yn berthnasol, gellir ei gadael yn wag hefyd cyn parhau i'r adran nesaf. Nid oes unrhyw un yn derbyn lwfans gofalwr dros Jack. Mae Jack yn derbyn cyfradd lawn pensiwn newydd y wladwriaeth ar £230.25 yr wythnos. Mae hefyd yn derbyn pensiwn personol o £45 yr wythnos. Nid oes gan Jack unrhyw incwm o enillion, felly gellir gadael yr adran hon yn wag hefyd. Mae ganddo ganilion o 22,000. Fel arfer, byddai bod yn sengl gyda chyfradd lawn o bensiwn newydd y wladwriaeth yn golygu na fyddech yn gymwys i gael credyd pensiwn. Fodd bynnag, gan fod Jack yn byw ar ben ei hun, mae ganddo fuddal anabledd a dim gofalwr. Yna mae'n gymwys oherwydd y swm ychwanegol ar gyfer anabledd difrifol, bod ganddo bensiwn bach a chanilion personol hefyd. Mae gan Jack hawl o hyd i credyd pensiwn o £10.75 yr wythnos.
Cofiwch, na fydd ganddo hawl i'r swm llawn o gredyd pensiwn, mae'n dal i allu hawlio'r cymorth ariannol arall sy'n dod gyda gef, gan gynnwys help gyda biliau ynni a chostau tai. Cymharwch Jack a Sanjana. Mae Sanjana hefyd yn sengl ac yn derbyn cyfradd lawn pensiwn newydd o'r wladwriaeth o £230.25 ceiniog yr wythnos. Ond gan nad oes ganddi anableddau na chyfrifoldebau gofalu, mae'n colli allan ar gredyd pensiwn. Gadewch i ni edrych ar Patricia. Ganed Patricia ar yr 11 o Dachwedd 1955. Mae'n byw yng Nghymru mewn cartref y mae'n ei renti. Mae ei merch sy'n oedolyn yn byw gyda hi fel person annibynnol. Mae Patricia yn derbyn lwfans gweini. Mae ei merch yn derbyn lwfans gofalwr am ofalu am ei mam. Mae Patricia yn derbyn pensiwn y wladwriaeth o £120 yr wythnos a blwyddal o £30 yr wythnos. Mae ganddi hefyd ganilion o £11,000. Dylai hyn roi dyfarniad credyd pensiwn o £75.10 yr wythnos iddi. Bod Patricia yn derbyn buddsdal anabledd, nid yw'n gymwys i gael y swm ychwanegol ar gyfer anabledd difrifol oherwydd bod ei merch yn derbyn lwfans gofalwr am ofalu amdani. Nesaf, gadewch i ni edrych ar John. Ei fanylion yw ganwyd ar y 4 ar 15 o Fedi 1952. Mae'n byw ar ben ei hun mewn fflat yma'n ei renti. Nid yw'n berchen ar unrhyw eiddo neu dir arall. Nid yw'n derbyn unrhyw fuddaliadau. Nid oes unrhyw un yn derbyn lwfans gofalwr am ofalu amdano. Mae'n derbyn pensiwn y wladwriaeth fach o £160 yr wythnos. Mae ganddo 20,000 o ganilion yn y banc. Byddai gan John hawl i £47.10 ceiniog o gredyd pensiwn yr wythnos. Mae'n bwysig cofio y gall ymgylchiadau pobl newid a all olygu ei bod yn gymwys i gael credyd pensiwn pan na fyddent wedi bod o'r blaen. Neu efallai y bydd y gwrthwyneb yn digwydd ac efallai na fydd ganddynt hawl i gredyd pensiwn mwyach. Gadewch i ni edrych ar yr hyn sy'n digwydd os bydd John yn etifeddu rhywfaint o arian yn y dyfodol. Os bydd yn etifeddu 20,000, gan ddod â'i ganilion hyd at 40,000, yna bydd ei daliad credyd pensiwn yn gostwng i £7.10 ceiniog yr wythnos. Mae'n bwysig nodi hyd yn oed gyda 40,000 o ganilion y byddai ganddo hawl o hyd i rywfaint o gredyd pensiwn a chael y manteision ariannol eraill. Yn olaf, mae gennym Sahid ac Asia. Maent yn gwbl. Ganwyd Sahid ar y 1 o Fehefin 1955. Maent yn byw mewn cartref a maent yn berchen arno. Nid ydynt yn berchen ar unrhyw eiddo neu dir arall. Ganed Asia ar yr 11 ar 10 o Fai 1956. Mae Asia yn derbyn lwfans byw i'r anabl gyfradd ganolig sef £73.90 ceiniog yr wythnos. Mae gan Sahid pensiwn y wladwriaeth o £160 yr wythnos a pensiwn preifat o £90 yr wythnos. Ond nid oes gan Asia hawl i unrhyw pensiwn o wladwriaeth gan nad yw wedi croni digon o flynyddoedd cymhwyso ar ei chofnod yswiriant gwladol. Mae ganddynt 15,000 mewn canilion. Byddai ganddynt hawl i £86.60 ceiniog yr wythnos. Mae'r gyfrifiannell credyd pensiwn yn declyn syml, ond ni ellir ei ddefnyddio ym mhob achos. Os oes gennych unrhyw anawsterau neu os oes gennych gwsmer gydag amgylchiadau cymleth, ffoniwch y llinell gwneud cais credyd pensiwn am gymorth ar 0800 99 1234. I wneud cais am gredyd pensiwn, bydd angen y wybodaeth ganlynol amdanynt hwy a'i partner os oes ganddynt un. Rhif yswiriant gwladol, gwybodaeth am unrhyw incwm, canilion a buddsoddiadau sydd ganddynt. Gwybodaeth am ei hincwm, canilion a buddsoddiadau ar y dyddiad y mae'n deisiau ôl ddyddio ei cais. Gall person wneud cais unrhyw bryd ar ôl iddo gyrraedd oedran pensiwn o wladwriaeth a gellir ôl ddyddio'r cais 3 mis.
ond ni ellir ei ôl-ddyddio i amser cyn oedran pensiwn o wladwriaeth. Byddant hefyd angen manylion eu cyfrif banc. Yn dibynnu ar sut maent yn gwneud cais, efallai o gofynnir iddynt hefyd am enw ei banc neu gymdeithas adeiladu, cod didoli a rhif cyfrif. Gallant, wneud cais ar-lein drwy chwilio am Credyd pensiwn ar-lein, gwneud cais dros y ffôn ar 0800 99 1234, gwneud cais drwy ffôn testun ar 0800 169 1133. Gall ffrind neu aelod o'r teulu ffonio ar ei rhan. Gwneud cais drwy'r post drwy chwilio am ffurflen gais Credyd pensiwn ar-lein, neu drwy ffonio'r llinell gwneud cais a byddent yn anfon ffurflen drwy'r post. Felly, os ydych chi'n cael trafferth helpu eich cwsmer neu ddefnyddio'r gwasanaeth gyda naill ai'r gyfrifiannell cymhwysedd neu'r cais ei hun, yna ffoniwch llinell ffôn Credyd pensiwn. Rydyn nhw yma i helpu, a falle y bydd sefydliadau fel Age UK, Canolfan Cyngor ar Bopeth neu Independent Age hefyd yn gallu cynnig cyngor. Diolch am wylio.